Hello. Hih ka bila pen a kiza hia leh? Hello. Lungdam ei guai, tuni biakpiakna i ciang kalsuan ping khonpi Topa in minthanna ngah hen la. Biakpiakna mate kalsim in ah Topa tawh i kizopna nop theih nading nong makaih. Ai musician te maw, musician te bel muak pianpian semsem ve uh te maw, tuni bang lit kitum lo in ah. Hong ngai kei ung ei maw, drum tum siam, music tum siamte. Hong kuankhia vo, na siamna hong khahkhia vo. Na talent hong pungsak vo ci-in a kizawn nuam hang ei maw. Maih mah tawi leng ging zo maw le. Tua hi in ah, tuni biakpiakna, praise hong makaihte, phatna hong makaihte, music tumsakte, chairman subject Upa Thang Pau a kipan in ah kil khempeuh lungdam, Mingmawite, Sumpi Dun sungah langsa, Elite lawmta teng zong lungdam mahmah ei. Aizawl a om bang kisa va ding ei maw. Kimboi te, Aizawl lam phawk kei hang ei, lungdam ei. Lungdam bawl hun ah, Christmas kha December hong tun ciangin ah, Topa Pasian in kum a zo pong hi lo in ah, December hong tung pong hi kei hen la. Dena, i laizang mah bangin mate, mizawng, mi genthei, mi liangvaite adingin ah, i damna le i hauhna le i lametna hi a mate. Khuk a zaw dakdakte adingin, ban a kham dakdakte adingin ah, i damna, i hatna, Topa Jesu hi ngiat ahih man tuni in ah, tua hong suak Jesu Khrist hang a damna le hatna le nopsakna, cihtheihna thuphate in ah, mimal kim tuang tung ngiat ta hen. Khatvei vekpi in dingto dih ni guai. Topa zahtakna in ah a lem thei teng maw, a lem thei teng ding ni. Pasian kammal simkhawm ziahziah dih ni tuni, i kingakna Lai Siangtho. Media ten a lem leng kapsak vo le a kibang in ah sim nuam hang in ah Luka lian 1 neu 26 pan in ah simkhawm ding hi hang maw. Jesu suah ding thu kigen khol ci in ah thulu i guat nop pen tuni sermon thulu ding in ah na gensa bangin kei tungah hong piang ta hen cih tua lakhia nuam hi hang. I muh a le kituakin simkhawm ni. Elizabeth a gaizawh kha 6 a cin ciangin Pasian in Galilee gam Nazareth khua-ah vantungmi Gabriel a paisak hi. Kumpi David suan Joseph in zuthawl a piaksa Mary tungah thu a gen dingin a sawl ahi hi. Vantungmi in Mary kiangah, na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi, a ci hi. Mary in vantungmi thugen a zak ciangin, bang a cihnopna ahi ding hiam, ci-in lamdang a sa mahmah hi. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdang sa kei in, mawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Nang gai-in tapa khat na nei ding a, ama min dingin Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi ding a, a lianpen Pasian Tapa kici ding hi. Topa Pasian in ama pu kumpi in bawl ding a, Jacob suan le khakte kumpi hi paisuak ding a, ama ukna bei hun cih om ngei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Mary in vantungmi kiangah, kei pasal tawh a lumkhawm ngei nai lopi, hih thu bangci pian theih ding ahi hiam, a ci hi. Vantungmi in, nangma tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nangma tungah Pasian vangliatna hong kilang ding hi. A hong suak ding a siangtho naungek pen Pasian Tapa kici ding hi. Na behnu Elizabeth zong thei in, a cing hi kici napi-in, a teek mahmah zongin naupai a, tu-in a naupai zawh kha 6 pha ta hi. Tua ahih manin Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen, a ci hi. Tua ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Amen. Topa na kammal i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh Pasian kammal kipsakin tu suk ni le. Huai Christmas sermon thulu na zak mun penpen uh khat tek hong gen dih ve ua, ken khat thu khat hong dawm nuam masa ing. Christmas sermon thulu na zak mun penpen khat tek uh hong gen dih ve ua le. Hong suak Jesu khat. Lamlak aksi nih, lungdam. Na sungah suaksak in. Amen. Hoih lua, na set lua, i lungdam ei. Hih lam pawl. Dai siang ei, hih lam pawl. Hih lam pawl nih vei hi ta maw? Hih lam pawl in khat ci ta. Hih lam pawl zong a lai zong sang lai ngei, hih lamte bel nih ciang. A lai pawl zong ngah lai, hih lamte nih ngah lai. Lungdam mawl, sermon na zak mun penpen uh. Thulu. Na mai vuaten ci mang khen maw le. Ai ve, lungdam ei guai. Inah Topa Jesu hong suah ciang i neu a kipan inah mate, lungdam bawl i zat to hi a. A diak inah Christmas hong tun ding kilungdam kilawp inah, naupangte bang hileh, sanek ding le biakinn khawng kizem inah, inn khawng kizem inah, tua banga a hoih a etlawm a a omte muhnop kisa, an lim tui lim biakinn a, ahih kei leh a vengveng a i nekte maw, tuate nuam kisa, kikholhkhop nuam kisa, a sanek i an nek mahmah zong nuam kisa hi mai inah, kum khat a dingin nuam i sak pen hun Christmas hun hi. Tua ciang inah hih America khawng i tun ciang inah bel, i zat dan le i nasep i silbawl dan, i vaikuan dante, i manlah dante hong tam ahih man inah kibangkim kei kha in cin. Ahi zong inah, hong suak naungek, i Topa hong itna, mate, hong nasepna, hong suahna a tangthu a man hi a, mate, kum sim inah tua phawk kik nading inah a zang hi hang. Tua ahih man Topa Jesu suahna a birthday ci mai ni, mate, lam khat pan inah a birthday a bawl i hi a, tuni inah eite hong tanpa, eite hong honpa a pahtawi i hi hi. Amen. Tua ahih man tuni inah tukum Christmas lungdam bawl December inah nang le na innkuan i pawlpi a ding Topan a man nei, a manpha Christmas hong suaksak ngiat ta hen. Amen. Huai Lai Siangtho ka gen ma inah dena i lai-at pa inah hong gen, Pa Kim Neute innkuan a om hia, a mel uh mu nuam ve hang aw, tutung lungdam bawl sa a bei khempeuh hong vak ding, Pa Kim Neute. Kim Neu, Nem Dim. Hong ding pak vo, hehpihna tawh, Nem Dim om hia? Lungdam ei Kim Neu. Lungdam mahmah ei, na nupa un na innkuan un ah Topa Pasian in ah thupha hong pia ngiat hen aw, no hang a tukum 2021 lungdam bawl nek le dawn khempeuh taitak a pawlpi mi bup in a ne ding hi zen hang ei, nuam hang ei. Tua leh Pasian hong kikhawm hia? Pasian tutna pen koi lam a le? Pasian kum thak hong, aman vok khat tawh ma hong honsak maw, tua hi in ah nupi tengin vok na gawh ngap kei vua le ak na gawh ding uh hi in ci maw, tua den a lai-at pa hong gen, ak hon khat na na gawh un la, sanpiuh khawng ahi zongin ah tua lamin hi hang ei. Tua ciang, candy tawh ma hong honsak, candy a pia masa penpen kua i pak ahi? Zam Sawm. Zam Sawm, hehpihna tawh hong ding pak uh. Nute, nuta teng kikhawm zo na hia? Pu Piang zong hi ei, amau innkuan, hei, hia, a lawm ta un ah. Pu Piang, Pu Piang khawng kikhawm ngei lo na sak vua le hia, Pu Piang, hong ding pak uh Pu Piang. Hei, amau Zam Sawm tawh. Hei, Zam Sawm tawh tu laitakin ah hia a zial ziahziah uh hi ei. Candy tukum a dingin ah, piakna a masa pen hong honkhiatsak uh, lungdam ei. Tua teng Christmas tawh kisai a, a thupha hong bawl kong honsakte tua a mel mahmah uh mu nuam ih ciang a tua pulak pak hi hang ei maw. Tua hi in ah lungdam bawl den a thulu kong dotte lakah ken ngaih ka sak mahmah hiah pawlkhat ka na ciapteh om in ah, Bethlehem khua, Ephrathah khua aw, nang khuaneu khat na hi kei hi. Amen. Na za ngei uh hia? Bethlehem Ephrathah khua aw, nang khuaneu khat na hi kei hi. Nang sung panin honpa piang ding ahih manin na neu kei hi ci ngiat. Amen. Tua ciang honpa suak zo ka cih tenin Tuang Bawi in hong ci in ah, Emmanuel ci mate, lungdam bawl sim a i zak pen Emmanuel hi. Topa mahmah nidang a vantung ah a gamla pek a om, Topa aw, ka kikona hong za in ci a gal awt awt uh pen, tua pen a gal pek a om Pasian hi nawn loin a mite lakah hong teng, a mite lakah a hong om, a mite lakah hong om suk Topa hi ci in ah, Emmanuel Pasian. Amen. Tua ciangin ah mipilte in ah bangci kithawi? Naungek va en ni, a hong suak naungek va en ni ci. Amen. Naungek i en thei dia? Naungek i va en ni ka cih ciang amen nong pia thei uh dia. Naungek va en ni. Naungek va en ni. Amen. Naungek va en ding hi hang. Mipilte in zong naungek en dingin ah nisuahna panin ah na na delh uh hi. Mate mipilte tua khong zong a zaknop tangthu hi. Tua ciangin ah hih lungdam bawl hun ah ka deih mahmah tang pen in ah khat bang ci hiam cih leh lamdang thulakpa cihpih uh. Vanglian thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Amen. I Topa pen lamdang hi. Amen. Lamdang hi. Lamdang hi bek loin nopsakna zong hi. A hun a hunin a khangkhang in ah leitungah a nop a nuam lo khang hun, a gimhuai khang hun, a hin gimhuai khang hun piang den a. Ahi zongin ah tuate khempeuh a khuplet dingin ah a hong suak naungek pen nopsakna kumpi kici ding hi. Lamdang, tua ciangin ah thu hong lakpa, lamdang thulakpa, vanglian Pasian tawntungpa, mate, nopsakna kumpi kici ding hi, a tawntungpa. Leitungah a kip bangmah om lo in kikhelkhel kilaihlai in ah, tuni a kip i sak pen a zing ciang na kip nawn lo, zing ciang a kip i sak khat, a thai ciang a dingah zong lungmuanhuai tuan lo cih leitungah i om a. Ahi zongin ah kipna taktak, bitna taktak pen Topa sungah om hi cih hih Christmas hun in ah a thakin ah Pasian kammal tungtawnin ah phawk ding tuni-in ah hong teel, hong gen nuam kik ing maw. Hih den a i Lai Siangtho simna lam i pai ma in ah. Tua ciangin ah vantung mite in la sak in ah bang ci hi. Van a sang belna ah Pasian minthang hen la, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Amen. Leitungah a deih mi khempeuh tungah, Pasian a pahtak mite khempeuh tungah nopna om hen, ci hi. Tuni-in ah nang le kei in ah i deih a leh, tua Jesu i muak a leh, i lungsim sungah mun i piak a leh, keimah in kongkhak gei-ah dingin kong kiu hi. Mi khatpeuh in ka aw hong za-in kong honte kiangah ka lut ding a, amaute tawh an ka ne khawm ding hi, ci. Amen. Tua ahih manin ah a deih mite tungah nopna om ta hen, vantung mite lapi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tukum a dingin Topa hong deih kik ngiat ung ei. Mai kum a ding zong Topa nangmah hong deih ung ei, ka honpa nangmah hong deih ngiat ung ei, hong muak ngiat ung ei, mun hong pia ngiat ung ei a ci thei ding Topa in i pawlpi innkuan bangkuan mimal kimte thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah Zechariah ahi zongin, Mary ahi zongin, vantung mi in a hopih ciang bang ci uh leh, lau. Mate, vantung mi in ah a kilat ciangin a lau uh hi. A lau ciangin a vantung mi in bang gen ahi? Lau kei un. Amen. Lau kei in. Mary aw, lau kei in. Zechariah aw, lau kei in, na na ci hi. Christmas hun a message pen in ah lau kei in cih zong hi. Amen. Lau kei in, patau kei in, lamdang sa kei in. Tua ciang bang om lai? Ei, cih nen, letsong va puak uh hi ci a kipan teel ding tampi tak om in cin, tuate bel hi ci koih ta ni mate. Tua hi-in ah tuni a dingin ah, tukum a dingin, 2021 a dingin a bang ci leng Christmas lawhcing suak thei ding hiam cih ngaihsun ding hi leng, tuni a i thulu kong teelkhiat mate. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen cih tua pen tukum a dingin ah a man nei leh a lawhcing Christmas i zat theih nadingin ah, na gen bangin vantung mi kiangah, na gen bangin kei tungah piang ta hen cih lungsim tawh Christmas a dawn tek dingin, December kha sung hih khempeuh tawh, hih lungsim tawh, nangma gen bangin, Topa geelna khempeuh, Topa deihna khempeuh, vantung mi aw, na gen bangin kei tungah hong piang ta hen cih ki-apna lungsim tawh lungdam bawl a zang dingin, a dawn dingin kizawn ngiat hi hang. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. I thulu ci khawm dih ni leh. Khatvei lai. Amen. Na gen bangin keima tungah hong piang ta hen, kei tungah hong piang ta hen. Topa'n ah hih thulu zangin ah mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Amen. Tua hih i Lai Siangtho simna Luka a lian 1-na sung i et tak ciangin ah, Luka pen gen masa pak ni maw. Hih Luka i cih pen kua hiam i cih tak ciangin ah, amah pen Doctor Luka kici in ah, tulai dan hi leh zato siavuan hi. Amau hun lai a dingin ah amau gamah sang hoih penpen, university hoih penpen pan a hih cidamna lam ci ni maw, zato sang thuat ci ni, sang kah hi in ah, lai zong siamin, cidamna lam zong siamin, tua ciangin ah a pumpi zong cidamin zong thahatin, Tua ciangin ah hih dawi vei, hih dawi mitphial lak le bang ahi a, dawi vei mite khawng tawh kimuh leh zong a pianthak ma limlim a zong hih dawi veite khawng le mi bum theite khawng in ah zong a neh ngam lo a kihtak pa khat uh hi ci-in ah ama tangthu a kiciamteh hi. Tua hi in ah Doctor Luka in ah tanglai-a kamsangte thugenkholh a zak teng khawng le amau hun lai-a thupiang, aw, mipil thumte cih khawng a kipan Jerusalem ah ahi zongin ah Bethlehem ah tua ahi zong cih dan, Jesu pianna thu teng le tua ciang hong khantohna Calvary mual a i kithahna khawng a zak tak ciangin ah hih thu pen limtakin kan ning ci-in ah, limtakin ah kan hi. Tua hi in ah tua thu a kanna ah kua tawh zong kimu hiam cih leh, Topa Jesu pianna a nu Mary tawh zong mimal ngiatin kimu in ah, tulai dan hi leh interview bawl in ah record hoihtakin ah a man nei hi. Tuate khempeuh Luka lian 1na a simsuk lehang, a lian mahmah Theophilus aw, eite lakah a piang ngeisa thu a kigente mi tampi takin amau siamna zah ciat tawh kizui-in lai-in gelh ciat uh hi. Tua thu pen nang na tel theih nading kei zong hih tengah lai tawh gelhin a kipat cil a kipanin ah amau mit mahmah tawh a mu mite in ah a genna thute ka hong gelhsak hi. A tel nop dingin a patna pan kipan gual diudeu in nang a dingin ah ka gelh hi, cih tawh a thu pan hi. Tua hi in ah tuate sungah December, sweet December i dawn ni in maw? December ni i dawn ni in ah, Welcome December i neih ni in ah Zechariah tunga vantungmi thugenna tua thu na na gen hi ung. Tua hi in ah tuate sungah tua dan a omsuk diudeu in ah Tuiphumpa Johan pianna thu, vantungmi in a genkholhna, kamsangte in a genkholhnate tawh na pansukin, tua khit ciangin ah a tel nop ding a cih takpi mah in ah Topa Jesu suahna tawh na na zomsuk hi. Tua hi in ah Zechariah a pianna thu ah den a gen bangin ah vantungmi a kilat tak ciangin ah mihing ahih manin Zechariah pen lau hi. Zechariah te nupa pen kua hiam i cih tak ciang amau pen a nupa ngiat un ah siampi nam hi. Ahi zong siampi nam ahi hangin ah bang haksatna nei uh hiam cih leh a nih tuak un ah teekta in ah ta nei lo hi ci. Tua pen a haksatna uh hi innkuan sung uah. Ahi zongin ah tua bang a haksat leh Pasian mai-ah bangci-in om hiam cih leh Luka lian 1 neu 6na ah a nih tuak un Pasian muhna a manin gamta uh a, Topa thukham le a ngeina khempeuh limtakin a zui uh hi, ci hi. Johan pian nadinga Topa in a teel mite bang hiam cih leh haksatna nei ta leh Pasian mai-ah a manin gamta uh hi. Topa thukhamte limtakin, a ngeina kipte limtakin kanin zui uh hi, ci hi. Tua manin ah Pasian in ah amau innkuan na na teel in, amau innkuan sung panin ah Tuiphumpa Johan hong piangkhia hi. Hih munah bang phawksak hiam cih leh Pasian in ah na lian a bawl nading, na lamdang a bawl nading innkuante a hi ciat kawikawi tak ciangin ah a teel ding mi tampi tak zong om kha ding a. Ahi zongin ah hihte innkuan a teel sesen a, mite muhna pan ta nei thei nawn lo ding, tasel hi, a kei leh a cing hi, cih dan a min a ngaihsut. Tuate innkuan a teel sesen a in ah bang hiam cih leh mi ngaihsutna pan teek khin ta, ta nei thei nawn lo. Tulai dan hi leh a nin kang zong kang ta, nau nei thei ding dan hi nawn lo, cih dan. Mihingte i muhna le mihingte i genna pen Pasian in ah lumlet khiatsakin ah a khang tangthu heisakin Tuiphumpa Johan, mate, mi thupi Topa Jesu mai-ah a pai ding kamsang, a mai paikhol ding cih mah bangin ah Tuiphumpa Johan pianna nu le pa innkuante suaksak hi. Halleluiah. Tua a lungkhamna uh mihingte in ah piang thei ken ci, piang thei nawn kei a cih khempeuh pen Topa in ah tua bangin ah a khang tangthu lumletsak hi. A neu 25na ah Elizabeth in ah bang ci-in ah na na gen hiam cih leh, tu petpet in Topa in, tu petpet in Topa in hih bangin kei hong huh a, mi laka ka maizumna teng panin, mi laka ka maizumna teng hong paikhiatsak hi, hong hepkhiatsak hi ci. Tuni-in ah Topa in a i teel innkuante, Topa a hawhkhakna, Topa in ah hihte innkuan cungah na sem ning ei, hihte innkuan zang ning ei a cihte innkuan tungah bang piang hiam cih leh, tua innkuan bangkua sunga a lungkhamna, a sinkhamna, a maizumnate khempeuh zong paikhiatsak hi. Halleluiah. Tuni-in ah nang na innkuan ah Topa hong hawh a leh na lungkhamna, maizumna kisakna, mi laka zahhuaina kisaknate khempeuh zong Topa in hong paihsak ding hi. Amen. Mi in ah a tua ci hi ve, hihte innkuan pen, hiate innkuan pen a tua ci hangin a tua ci hi ve ci a, mate, hong gen takpi zong om, hong gen lo a na maizum zong om thei hang. Tuate khempeuh pen tuni-in ah Topa teel innkuan na hi a, Topa tatkhiatna innkuan na hih leh, hih kammal in bang phawksak hiam cih leh Elizabeth i kammal in ah, tu petpet in Topa in ah kei hong huh a, mi laka ka maizumna khempeuh hong paihkhiatsak hi ci. Tuni in ah tua teci panna pen Elizabeth bek hi lo in ah, tuni a a um mite khempeuh i teci pan dingin Topa in hong koihsak hi ve aw. Halleluiah. Tuni in ah upna tawh na san a leh tua thupha nang le na innkuan tungah hong tung ding ahi hi. Maizumna khempeuh, zahhuaina khempeuh, bangci dia, tangthu hoih lo khempeuh ci mai ni, a zaknop loh khempeuh, a zaknop mahmah a, na innkuan tangthu hong laihsak ding hi zen ahi ve. Topa'n hong teelna na kitel leh. Amen. Topa aw na cih bangin piang ta hen na cih. Hiah Zekhariah bel i et tak ciangin ah aman um pak lo hi ei. Um pak lo ahih ciangin hih thu a pian tektek dong na pau thei kei ding hi ci-in ah a kam kihumsak hi, vantungmi in a kam thu hilhsak hi maw. Tua hi-in ah, tua nau hong pian ciangin a pau thei kik hi. Hi-in ah, Pasian in ah hong sap, Pasian in hong zat nop cih tel napi-in ah, a um lote tungah hih zong piang thei, tua khat i phawk ding maw, tuni-in ah a diakin khamite, piangthak khinte. Topa'n nang hong zat nopna mun om in, hong koih nopna mun om in, ahi hang hong koih nopna mun dan a na kizat nop kei a, na pheng tai a, na pheng phit leh. Hih dan ka gen ciang bang phawk mahmah ka hiam cih leh Jonah tangthu. Jonah pen Pasian in a teel hi, Pasian kamsang hi mah hi. Ahi zongin ah a pai nading a pai loin a sep ding a sep loh ciangin van gik suak hi. Bangzah tan gik hiam cih leh teembawlte in ah pua zo loin van khempeuh, sumbawlte, tulai dan hi leh business-te i van khempeuh, sushi semte bang hi leu cin, na sermon khempeuh teng uh teembaw i puak teng a kilawn khe mang ei ve hi Jonah hang a maw. Tulai dan hi leh bel sushi hon khat kipelh ngelngel dei ve, na van ding om lo lian dei ve. Teembawpi in ah a puak van khempeuh pen huihpi nung tuihual kizial ahih ciangin a van a zan theih nading a i teembaw gik lua hi ve aw ci-in ah lawnkhia ziahziah, lawnkhia ziahziah. Bei dek liang a a lotkhiat uh hangin ah a van gik penpen Jonah om lai ciangin ah dai tuan lo hi ci. Bang hun ciangin ah tua teembaw i van gik, tua buaina, tua huihpi le tuihual dai hiam cih leh, tua buaina nak Jonah a om nawn lo, tui sungah Jonah a kipaihkhiat a kipanin huihpi le tuihual dai lian hi ci hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh hih lai munah Zekhariah a kithuhilhna tungtawn a tawmkhat a paisuak kha hi hang in ah, Pasian in ah hong sam, hong teel, hong deih, hong it, ama ding hong zang. Ahi zongin ah hong zat nopna munah pai nuam loin, hong gen in hong cih thu gen nuam loin, sem in hong cih thu pen na sep nop kei leh nang pen thupha suak lo, van gik suak, na tuntunna ah huihpi nung ding, na tuntunna ah tuihual kizial dingin, van teng kipaipai ta leh, hih hang hi vente aw, tuate in tua ci ve aw, khut lamente in tua ci ve aw, tua kigen ve aw ci-a, a tuamtuam a kisin hang dai lo ding. Bang dai ding hiam cih leh, Pasian deihna munah i tun kik ciang thupha suak kik thei ding. Tua ahih manin ah hih lai munah a Jonah danin ah khat veivei kingaihsun lehang, tuni-in ah i om nading munah i om theihna, i pai nading munah pai theihna, i sep ding Topa in ah hong deihna munte la tua sep theihna, kalsuan theihna in ah thupha hi. Halleluiah. Tua ciangin ah i innkuan sung khawng, ahih kei leh pawlpi sung khawng ah zong Pasian koih lohpi, Pasian teel lohpi khat tawh i tonkhop leh maw, tuapa hanga no innkuan zong van gik thei hi. Na mo ding khawng uh, na mak ding khawng uh ahi zong, ahih kei leh pawlpi sung bang hi leh Pasian sana nilh khol loh khat pastor danin va nei leu cin, huihpi nungnung ding hi mai. Tua mah banga numei sung khawng zong maw, Pasian in ah hong koih hun le hong teel hun a, makai hoihtaka i telsiam kei a, Pasian sathau nilhna, Pasian tawh a kizom makaihna ci ding ahi a, bai a kalsuannate a om kei a leh huihpi le tuihual kizel ding. Zomite sungah bang hangin ah biakna sung khawng hih zahta tui kihualhual hiam, huihpi nungnung hiam i cih tak ciangin ah, Topa in ah hong koihna munah a om nuam lo, a phengphi, a pheng taitai tam lua i hi tam ka cih hun om peuhmah hi ve. Tua ahih manin ah vantungmi in ah Zekhariah kiangah Johan pian ding thu a gen takteh, bangci pian ding hiam ci-a um nuam lo a, a na nial mate, a lungsim pan zong um lo. Ahih ciang vantungmi in tel ahih cianga, hih thu pen na mit in na mu a, a pian taktak dong na pau thei kei ding hi, a cih tua ka i gen kawma tua teng a phawk hi hangin ah. Tua hi in ah hih munah Topa in ah hong zat nopna, hong hopihna mate. Tuni-in ah December bangzah vei zang ta hiam i khan sungin? Dena kong dot danin ah i neu a kipan sim lehang bangzah vei Christmas zang ta ding. Nungakpite tangvalte na kisuang kei vo maw? khawmpi tua zah vei zang ta in ah, inn lam bang hi leh siwai tua zah vei pai ta in ah nungak lai cih dan khawng maw. Siwai tua zah vei pai ta in ah cih khawng. Hih lam bang hi leh ei bel ZBCA khawng ah i kipawl sawt nai lo i ciang thu tuam cinin, ZBC khawng ah, ZBCA khawng ah i kipawl a sawt khin bang hi leh ZBCA khawmpi nga vei bang zang ta in ah nungak lai, tangval lai veve cih dan maw, nungak khawng en en lai cih dan khawng om thei e maw. Tua ciangah tuna i khan sungah i dam sung tekah Christmas bangzah vei tek zang ta i hiam? Kum 30 a phate kum 30 ciang Christmas na zatna ah Pasian in Christmas hun in nang le na innkuan bangcin hong hopih hiam? Bang message hong puak hiam? Vantungmi in ah Zechariah a hopih bangin, ahih kei leh Mary a hopih mah bangin, kum hizah Christmas i zatna ah ei innkuan adingin Topa in ah bang message hong puak hi cih i kitel hiam cih tuni-in ah kidong nuam hi hang ei. Topa aw, tukum Christmas ading ko innkuan ading ka message ding uh bang hiam? Ko innkuan adinga thusuak bang om hiam Topa aw ci-in ah Topa kiang pana hong pai aw a za nuam dingin, tua lungsim tawh ki-apna nuntakna a nei a Christmas dawn thei dingin Topa in a tate thupha hong pia kim ciat ta hen. Christmas message no innkuan adinga Topa in ah hong deihsak pen a thupi den hi. Tua in ah vantungmite pen hong kilat tak ciangin ah nidang lai-a bel amau vantungmite a muh ciangin ah mihingte miangmawh in ah vantungmi siangtho lua ahih cianga kisi hi ci. Tua hi in ah tua ahih cianga zong lau uh maw. Tena gen bang Mary zong lau, Zechariah zong lau hi. Ahi zongin ah vantungmi message in ah lau kei un ci hi. Launa khempeuh lau loh nading thu tawh hong laihsak. Amen. Tua khit ciangin ah lungdamna thu puak beh hi. Tua hi in ah hih lai munah i Lai Siangtho simna en kik lehang Joseph in ah zuthawl a piaksa, mate Mary tungah vantungmi a kisawl Gabriel in ah thu a gen pen, nang na lungdam mahmah ding ahi hi. Pasian in, Pasian maipha ngah zong na hi hi, ci. Vantungmi hong pai tak ciangin ah thusia tawh hong pai hi lo hi ei. Tu hun in ah zong, mate, Topa in hong hopihna i mang sung ahi zong, ahih kei leh i theih in ahi zong, i theih loh in ahi zong, vantungmite hong sawl tak ciangin ah thusia ding hi lo. Mate, lungdamna thu hong gen ding, ahih kei leh hong cing hong kem ding a Topa in a vantungmite ei kiangah hong sawl ahi hi. Tua hi in ah, tua sungah a gen ah nang na lungdam mahmah ding hi, bang hang hiam cih leh nang pen thupha ngah hi teh, Topa in nang hong teel hi, ci hi. Tua ahih manin ah Topa hopih ding, Topa thu sungah thuk bual ding, mate, Topa sungah pianthak ding, lau lo ding hi hang ei. Makai sep ding khawng zong lau lo ding hi hang ei. Tukum bel makai kiteel lo ding i ciang phadawm ci ni maw. Makai kiteel hun cianga pawlkhat ut lo kei, pawlkhat ut lo kei, pawlkhat a ut lo kineih kei, ci dan hi in ah, buaihuai peuhmah in leitung mihingte pen. Ahi zongin ah tukum bel ei kiteel kei ni in ah, ei sungah zong tua dan om ngei kei in ah, leitung zia i genna hi maw, leitung mihingte dan i genna hi. Tua sungah nang pen thupha ngah nu hi teh, tua bangin ah thupha za dingin ah hong kiteel khin hi ci a, vantungmite in hong gen pen, Topa kammal in hong gen pen, nang pen tatkhiatsa tanu hi teh, nang pen gupkhiatsa tanu hi teh, nang mi hampha hi teh, nang na khang tangthu kilaih zo hi, nang na dam zo hi, na hau zo hi ci a Pasian kammal in ah gupkhiatna tungtawn a hong gente pen upna tawh sang pah ngiat ding hi hang. Amen. Tua pen tu hun a dingin ah vantungmi in ah Mary kiangah a gen bang Pasian kammal in hong gen message tampi takte pen upna tawh i san ding nakpi takin ah thupi hi. A nuai a simsuk lai le hang, Mary in ah ama nuntakna tel hi mate. Ama nuntakna tel ahih ciangah hih thu pen pasal tawh a omkhawm ngei lo pen bang hang naupai thei mawk ding cih pen a lungkhamhuai mah hi. Mi ngeina pan ngaihsun leng zong a lungkhamhuai mah hi mate. Mipil thu ngaihsun thei khat a dingin ah hih pen bangci pian ding cih pen ahi ding mah hi. Hi in ah vantungmi in bangci leuleu hiam cih leh hih lai uh ah, vantungmi in ah a dawnkikna ah, Mary aw, lamdangsa in lunghimawh kei in, Pasian maipha na ngah hi. Nang gai in tapa khat na nei ding a, a min dingin Jesu kiphuak ding hi. Amah milian hi ding a, a lian pen Pasian tapa kici ding hi, ci. A gen laina ah, Topa Pasian in ama pu David mah bangin kumpi in bawl ding a, Jacob suan le khakte kumpi hi paisuak ding a, ama ukna in bei hun cih nei ngei lo ding hi, kizom paisuak ding hi, ci. Halleluiah. Kizom paisuak ding hi, ci. Amah kumpi hi ding hi, ci. Ama ukna in bei hun nei ngei lo ding hi, ci. Leitungah pen ukna in ah bei hun nei peuhmah in ah, a diakin ah Israel mite i nuntakna le tangthu uh ah a lunggulh den uh, Kawlte pau kawm lehang a tantah uh bang hiam cih leh, nidang lai-a, tua hun lai-a ci a tantah uh bang hiam cih leh, amau tangthu ah kumpipa David i uk hun lai hi. Tua hi in ah Saul, kumpipa Saul nei, tua khit ciang David nei, tua khit ciangin ah Solomon, kumpi thum, kumpi khang thum sung pen gam khat ah omkhawm thei uh hi. Tua khit ciangin ah gam khat ah om thei nawn lo in ah Northern Israel le Southern Israel ci in ah gam nih in ah kikhen in ah Solomon tate hun ciangin ah a kumpi gam hong kitam. Tua ciangin ah bang ci hiam cih leh gam kitam ta uh ciang kipumkhat nawn lo in ah kilem nawn lo ahih ciang a, kumpi nih a om hangin ah khat sang nih hoih zaw cih dan a, hih ci ngaihsut leng a hoih zaw tawh kipan na hoih zaw peuhmah lo in ah, mi tawm zaw thanem zaw ciang a, a kim a amau sang a a lian zaw, a tam zaw, a gol zawte in ah meknop na sa ziau ahih manin ah a gam uh bei hi ci mai ni a tomin. Tua ahih ciang a, aw, i pu David hun lai-a i pu a hat dan, aw, i pu, i galkap mangpa, i kumpipa David a man lai-a, a hat lai-a, a kim a pam a a panpihte khawng a galhat dan maw, tua ci, tua ci hi ci in ah hih khang tangthu khawng, Samuel masa, Samuel nihna, Kumpi masa, Kumpi nihnate sung khawng pan a a tangthu teng khawng sim kikkik uh in ah, a lunggulh den uh le a phawk den uh pen i pu David hun lai-a nopsakna kumpi gam bang ngai si hang maw, tun hong kisimmawh si e maw, tun hong kinopneh si e maw, tun galmuang kei si hang maw, i pu David hun lai hi leh a gam sung galmuang mah hi ven ci in ah tua a lunggulh den uh hi. Tua ciang a vantungmi in ah hih mun ah bang ci hiam cih leh, a pu David mah bangin kumpi inn kibawl ding a, Jacob suan le khakte kumpi hih paisuak ding hi. Hih paisuak ding cih tak ciangin ah bei ngei lo ding, halleluiah. Bei ngei lo ding. Khang khat nuamsa pen a khang kik ciang genthei cih lam ni lo. A khang khat nuamsa in ah a kik ciang a bei in ah a dangte khawng in ah deihtak a upgawk cih dan hi nawn lo ding in ah, tua Messiah hong pian tak ciang, hih Jesu hong pian tak ciangin amah pen kumpi hih paisuak ding hi ci. Tua pen Jacob suan le khakte hi bek lo in tuni a thu um nang le kei Zomite kumpipa zong hong suak ai ta ve, halleluiah. Upna tawh i san tak ciang nang le kei sungah zong hong suak in ah, kumpi hong suah tak ciangin ah, bei hun nei ngei lo nang sungah kumpi hong suah tak teh, tua in ah, den a a masa lam a i sim, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi pen nang le kei sungah, innkuan sungah, i pawlpi sungah, Zomite sungah hong piang thei. Tua thu pen vantungmi in a gengen ahi hi. Tua ahih manin ah ama ukna hun in ah bei hun cih nei ngei lo ding hi ci. Tuni in na kumpipa a ukna hun bei hun cih om lo kumpipa a nei hi teh. Amen. Nang hong ukpa, na kumpipa, na lawmpa, na zato mangpa, na honpa kua hiam cih tak ciang Topa Jesu hi a, tua Topa Jesu ukna hun pen bei hun nei ngei lo. A zatui bei cih zong om lo. Mate, tulai in ah zatui khawng i nek tak ciang, a diakin ah kei bang 2006 kum TB zatui ka nek lai in ah, ka zatui ding pen kei phai ah om ka hih ciang a, phai ah om in ah Wesley pan a ka tho hi. In ah ka zin ka vak ding ciang a amau kiang a gen khol in ah, ka zin hun sung ka khom ding amau zatui hong pia khol hi. Tua hi kei leh kitat leh lem lo ahih ciang a, kitat leh a patna pan nek kik kul, ahih kei leh i neksa khempeuh a mawkna suak ci. Siavuan siamte in a gen ciang a, zatui tawm i nek ciang a, i natna sunga lungnote pen in ah tua a zatui i nek masak teng pen khamgawp in ah na ihmu ci, a si hi lo. Tua sung pen thu thei lote in ah a dam hi ngei ci in ah a zatui nek khawl in ah ut bang a om in tua a ihmu teng pen hong khang lo leuleu, na leuleu ci. Tua ciang a ngetphia zatui khawng a cing lo a ne lo ding, TB zatui khawng a cing lo a pheng khawl lo ding cih hoihtak hong kihilh ahih ciang a, kei bang tua dan a ngaihsun in ka khualzin ciang zong Wesley zato a gen, hoihtak gen in ah kal nih sawt ding hi ngai zong, kal khat ni thum sawt ding ngai zong, tua bang hoihtak gen khol in ah amau tua dan a pia sitset hi. In kitat, ka cih nopna kitat thei. Tulai dan bang hi leh gal le sa bang tam ahih ciang a lampi khawng kikhak leh i zatui nek ding khawng mate hong kitat thei. Ahi zongin ah Jesu pen tuni in ah nang a dingin siavuanpipa hong hi a, nang a dingin a kumpipa hong hi a, nang a dingin na honpa hi a leh a kitat cih bang om lo ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua pen i hamphatna hi piangthakte. Tua pen Pasian kammal in hong gen hi. Bei hun nei ngei lo ding, ama ukna bei ngei lo ding, uk paisuak ding hi ci. Tua hi in ah en suksuk lai lehang, tua Mary sunga nau a pian theih nading vai pen, a lungkhamna pen vantungmi in a genna ah, nang tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nangma tungah Pasian vangliatna hong kilang ding hi ci hi. Leitung ngeina tawh pian ngei, nature a piang thei lo, mate. tabawa a piang thei lo ci ni, gentehna in khaici tuh leng guah hong zu ding, po ding cih dan. Ahi hang guah a zuk vet kei a, tui kawt a ngah vet kei le tua khaici pen hong po lo ding ahi ve maw, leitung ngeina ah. Ahi hang Pasian a piansak dan pen bang hiam cih leh, khaici khat kituh in tui a kawt vet lo hang po veve in ah khangcing cih dan pian. Hih beyond nature, bang ahi a, tabawa a lawn maw, hih pian ngei kan ci ni maw, pian ngei a kan, Pasian vangliatna pen Pasian a hun zui in ah a um mite tungah kilangsak hi. Tua thu vantungmi in ah a gengen ahi hi munah, Pasian vangliatna nang tung hong om ding hi. Tua vangliatna nang tung hong om leh tua lamdang na sak, na up ngam lohte nang tung piang ding hi a ci hi. Halleluiah. Tuni in ah eite tungah zong hong ci hi ei. A ci uh hiam? Na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Sermon i za ngei hia? Na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Nidang ciang zong kidong zel ding hang uh ei, sermon thulu na zakte uh na ciamteh vo maw? Kidong zel ni ei. Tua hi in ah na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Ei munah nang tungah Pasian vangliatna hong tung ding a, tua thu hong piang ding hi, vantungmi in ci. Tua a nuai-ah 37 na, tua ahih manin Pasian a sep theih loh khat beek om lo hi, ci hi. Pasian in a sep theih loh khat beek om lo hi, na na ci hi. Tua conversation a kihona sukna teng uh en leng a thukhupna lamah vantungmi a pen in ah bang thu, bang tawh a tawpna khup hiam cih leh, tua ahih manin Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi, ci. Halleluiah. Ci khawm dih ni. Tua ahih manin Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak dih ni. Amen. Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi. Nang a dingin a bawl theih loh khat zong om lo hi. Na upna kal in nang a dingin bawl nuam hi Topa in. Topa ding nang a dingin bawl nuam a, a bawl theih loh khat zong om lo hi, ci. Halleluiah. Mite na ngaihsut theih cianga, piang kenteh, piang kenteh, um zo keng, hiate innkuan bel, hia nu bel, hia pa bel um zo keng, hia laizomte bel um keng, cici dingin ah midangte na um lo lo dingin, ahi hang en in a up khinkhian a leh mi up loh teng hong piangpiang ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Hih ZLCC zong maw, Atlanta kong tun cil lai-a mi gen ka zak sawn pen bang hiam cih leh, nayi dan khong, nopna dahna khong a om cianga a ki fellowship, a kipawl bek hi, ci uh ai ve. A sawt lo in ah amau pawlpite ka ciah ding hi, ci. AG te AG, RC te RC ah, Tuiphumte Tuiphum ah kikhen mang ding uh hi in ah, nang val ding hi teh, hong ci khong zong om e maw. Ka cihnopna tua pen thu dangdang tuam tawh a meh nuam ka hi kei a, pawlpi vai ahi zongin, no innkuan vai ahi zongin, mimal khat vai ahi zongin, na business nangawn ah ahi zongin ah, mite in ah piang lo ding hi. Hia pawlpite kitam ding hi ahi zong, hia i makaihna sung peuhpeuh bang piang zo peuhpeuh ding hiam, hong cih phial le zong, mihingte aw ngai lo ding hang a, i Pa Pasian aw ngai-in upna tawh i kalsuan leh, mite in piang kenteh a cih khempeuh piang ding a, mite in Pasian hoihna, Pasian minthanna mu zaw ding hi. Halleluiah. Huai i biakinn khong zong ci phapha leng, na ci uh hia, tu ciang dong Pasian thupha tawh bil tawh buai lo hi hang. I neih ma in ah lau hi hang. Leitung mihing lungsim tawh maw, i pia zo mawk ding hiam bilte ci, min zong ci, nei zo kenteh a masa, a neih khit ciangah bil pia zo kenteh, kizom veve ahi na. Mo neih khawng ahi zong, mang neih khawng ahi zong, tua pa maka a nei uh ahi zong, tua nu mo a nei uh cih khawng ahi zong, a tuamtuam mihingte i hong genna om thei ding ahi ve. Ahi hang tuni-in ah Topa aw i ngaihna kal leh piang thei lo, Topa nih a piang thei lo khat zong om lo cih hi kilkel hi. Halleluiah. Tua Topa aw in tuni-in ah nang le kei hong hopih ngiat ta hen. Tua hangah a khamuang a lungnuam tate hong hisak ngiat ta hen. Tua hangin nisimin ah lametna thak tawh a kalsuan tate hong hisak ngiat ta hen. Tua pen vantungmi a thukhupna hi. Tu-in ah hia i Mary thukhupna tua gen lai bang ni maw, tua tawh tawm ni. Sausak nawn kei ni in ah. Tua ahih leh, ci ve, vantungmi in tua tawh a thu a khup khit ciangin, tua ahih ciangin, ci-in Mary in ah, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin kei tungah hong piang ta hen, a ci hi. Tua ciangin ama kiang pan vantungmi a paikhia hi, ci hi. Vantungmi in ah a paikhiat ma a tawpna thukhupna pen Topa adingin a piang thei lo khat zong om lo hi. Topa adingin haksa khat zong om lo hi, ci. Tua ciangin ah Mary in ah a dawn kik leuleu in ah, aw, hi mah ei, kei pen Topa nasemnu hi ngei. Kei pen Pasian nasemnu hi ngei, Topa nasemnu hi ngei, ci thei hi. Tuni-in ah Topa message nang tungah hong tun tak ciang nang kua na hiam? Tua nang hihna tawh kizui a, na kamdawnna hong kizui ding ahi ve. Topa mai-ah kei a kiniamkhiat Topa nasemnu hi ngei, nasem ka hih manin ka Topa in ah a cih bangbang ka sep ding hi cih lungsim tawh aman tua message, tua sermon, tua vantungmi thupuak na na sang ahih cianga a banzom ah ahih ding bang hiam cih leh ka Topa cih bangbang hi ta hen a cih lo a phamawh hi ve. Tuni in ah ei pen a na kihisak gegaw hi in hau kisam mawh lo in ah a kihausak lua khawng, a kipilsak lua khawng, a kicidamsak gega lua khawng hih khak leh lem lo ding hi. Tuni in ah hih ka damnate, ka hatnate, ka hauhnate, ka daupainate, ka nopsakna, hih ciang ka ngah ka hihna pen Topa hong tonpihna hang bek, Topa hehpihna hang bek hi cih lungsim tawh Christmas i zat leh bel tua munah Christmas lawhcing hong om ding hi. Ahi zongin ah pia zo kisa pian, hi zo kisa pian, hat kisa pian khawnga Christmas i zat leh Jesu hong suak thei lo ding hi. Tua ahih manin ah hiah Mary in a cihna pen Topa nasemnu hi ngei ci-in ah kiniamkhiatna tawh na na dawng hi. A ban a gen, tua i thulu, na gensa bangin kei tungah hong piang ta hen ci hi. Tua a cih ciangin ah Pasian deihna khempeuh ama tungtawn, Mary tungtawn in ah hong kicing a, naupai a hong suak a, i Khristian tangthu le tuni dongin ah Pasian hoihna phat thei a, Pasian hehpihna sunga khuamu a mate mi i bat theihna, lungdamna thu i zak theihna khempeuh hong pian nadingin ah hih tawh na na kipan hi. A limlim in ah Pasian thu ah pen bang na om hiam cih leh biakna sungah Pasian thu ah lungdam bawl hong suah lai-a thu in ah na deihna bang hi ta hen ci hi. Singlamteh tungah Calvary mualah a sih ding lai Gethsemane ah huana thu a ngetna zong, Pa aw, kei deihna bang hi loin nang deihna bang hi ta hen cih tawh a pianna le a sih nading thu, tua bangin ah Topa Jesu in ah a pianna tangthu le a sihna tangthu tua bangin ah za hang, thei thei hang. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, 2021 Christmas, December tu in ah a zangto kal khatna i zang a, tu in ah hong tung ding hun le nite, weekdays te, weekend te i zat toh nadingah Topa, nang cih bangin ah na kammal bangin na deihna khempeuh kei sungah hong cing ta hen. Kei pen nangma nasemnu hi ing Topa. Kei pen nangma nasempa hi ngei Topa. Kei deihna bang hi loin ah nangma cihte kei sungah hong kicingsak in. Nangma deihte kei sungah hong kicingsak in Topa ci-in ah kiniamkhiatna tawh a lawhcing Christmas i zat theih nang a thu i gente tan ciat Topa in thupha hong piaksak ta hen.